Halló. Eru allir mættir? Flestir. En allan þá bjóð okkur velkomin á Íslandsmót í Tvímenningi Cricket 2022. Fámennt en góðmennt. Við ætlum bara að fara að hefja leika. Við ætlum að fara yfir þá riðla og bara örfá reglur. Við tökum konurnar það er 1 6 manna riðill þar og hjá körlunum eru 2 6 manna riðlar. Best af 5 í riðlum og það er búlað í byrjun, tilnefndir og það eru 4 upp úr riðli. Hér við sjá hérna. Það eru 2 mótstjórn. Það er ég og Ási. Ási er ekki að spila þannig að hann er virkur allan tíman. Ég er óvirkur. En við ætlum að taka það eftir 7 eða 8 umferðir hjá okkur í riðlunum. Þá ætlum við að taka matarhlé í 45 mínútur. Þannig að þið bara gerið þetta eftir ykkar þörfum en þá ekki þurfa að vera að bíða eftir ykkur. Þið fáið þessu 45 mínútur. Við ætlum að sjá hvernig það kemur út. Og það er þá eftir þá fyrsta uppsetninguna 7-8 umferðir. Og þá kannski mæli ég með að þið panti mat áður og þetta sé akkurat inn í þessu hólfi. Það erum ekki að taka pásu. Þið bara algjörlega að setja þetta upp fyrir sjálfur í ykkar erum, en þið hafið val á því. Alright. Aðeins vatn, eitt á kennisvæði, símar og silent. Og við spilum, konurnar spila á spjaldi 15 og 17, riðill A hjá körlunum er 5 og 9 og svo 12 og 24. Og ég ætla að kalla upp riðill A hjá körlunum. Það er Hólmar Kamil, Haraldur og Vítor, Friðrik og Einar Eskimó, Sigurgeir og Jesper, Atli, Skott, Bjössi og Hörður. Ja, þeir eru á spjaldi 12 og 24 fyrir fyrir hina þá er það er riðill A, það er Jafet og Óðinn, Ástþór og Eiríkur, Halli Egils og Gummi, KR, Alex og Kristján, Þorgeir og Guðjón, Bogi Rafn og Magnús Már. Og hjá konunum er það Arna og Brynja Herborg, Sara Heimis og Ísabel, Árdís og Svana, Sandra Dögg og Steinun, Brynja og Ingibjörg og Sandra og Þóri. Og ef það er einhverjar spurningar, skjótið þið núna, annars segi ég bara gangi ykkur vel, það er 4 upp og game on!
Nei. Þetta er við erum að spila á móti Kamerun var ekki Friðrik og Karsten hérna og það er ekki þetta blaðið. Bara X eða? Nei, 24 ekki. Hvað er besta hvað? Yeah, but we can select who I can make him shoot, right? Your team? Yeah. Go start at the pool. The pool. I think it's the Fourth is vast number. 3 or 4. Ja, voor nu staat best of him. Who is this England guy? This is England guy. Oh, they're playing against. I hope this is
Heitur á spjaldum, segir þið. Það er eitt fyrir ykkur? Nei, við erum bara svona gamlega og hægir. Ég sé ekki okkur bara. Já, það er góðir, þetta er svona, þetta er ekkert skrækir. Við erum ekki mánaðar æfingu hér. Jú. Já, bara. Er ekki búlar, þú búlar? Það er skuldið fyrir búlar. Það byrjuð að búlar? Nei, ég vil hafa þig búlar. Ég hef ekki komið hérna í 4 mánuði. Já, ég hef komið. Right. Hvað er því þetta? Það er svona. Það er það fyrir ykkur. Grænni. Sigurgeir. Þetta passar á lokar bara. Ja. Men om vi fyr. Doppeleder. Ja.
Þetta var glæsilegt. Þetta ekki hægt.
Líka hérna allt.
4. Slevaðist inn.
sem var 1934. Chiara.
Fint. Fjórir. Hvað varst þú að gera þetta? Við 6 hittu það? 4. Sko þið illa að skrifa það. Þetta var allir skrifar að maður gera. Ég hitt ekki líki og hitt ekki 2. Nei, sko. Þú veit það, sko. 1,8, 1,8, 4. Svo nú? Já, maður taka fyrsta. Hún er það. Passa ykkur með búlið og svolítið lítið á þessu skjá. Já.
Ég byrjaði að búla. Byrjum við það. Nei, hefur það þessi maður að skrifa. Helviti lítið búlega. Já. Getum við ekki fengið stærra ból? Áfram alveg karfur í Þeir byrja að búla. Þeir nefndir. Friðrik og Einar byrja. Nei! Fór í því á óður. Ég hef sagt á það, það finnst það að við. Það er eitthvað verst. Glæsilega bílindring. Það gerir ekki að rampa næ. Þetta er single.
Tvær? Já, var hann ekki komið eina? Það voru tvær sko? Já, það var ekkert komið upp. Hún fyrir utan henni. Hann skotar sig ekki. Nei, það var fyrir utan henni. Já, ekki plata.
Leifur. Ég held að tjöfellum að þér. Nei, en skil.
Björnsveinar og Hörður Þór. Bjössi á Hörður, ég sagði. Þú varst að horfa á skjáin? Nei, ég var ekki á. Sjöbúð.
Ég veit það. Alltaf þrjár í græna. Drulluðu hitt, þetta er ekki. Vi áttu vinna, så fick vi Já, það er betra að hafa það. taka ykkur það var nokkuð góð mánuð það var tvilla sér öll og við hittum ekki tjöld og ekki á
Þetta er svona. Kláruðu að múla? Þetta er að múla það ekki? Já. 25.
leikur. Hlé eftir þennan leika. Er stopp eftir þennan leika? Nei, ég er að tala um þegar við erum búin að spila. Er þá þessi pása? Já. Ég er bara spóðið að senda hann. Fyrir hann setti í doppel 15. Svona. Sorry. Það var eitt búl ekki.
Leggur.
20, 15, 17. Alveg leikur. Já. Koma mér að stefa. Já. Þið klúruðu fyrst að við spáðum Það er annar leggurinn sem að klúra leggur 2. Þú fórst í búl þegar þú ættir að skora í búlti. Æ. Það er skemmtilegt að Skrifa þetta. Já, það er ekki svona þessu rönd Legur Kamil byrjaði fyrsta leik
Ég
pása á ykkur. Hæ? Það var lengri pása á ykkur. Já. Þið er búið með 3 ára? Já. Það er ykkur sama. Það er líka. Eitt. Þeir eru niður. Já, við máum ekki það. Já. Það er ekki ennfættari þetta, en náðum við að vinna þetta. Þá erum við gott í málum, sko. Má ekki klóra. Massa fórskot núna. Nú, það er ég búin að æfa mikið.
langt fram? Ja. Miklu betur. Já, þér byrðið. Þetta er Einar.
á að byrja? Ég skal tjekka hvað er besta. Murakami, byrja. Hver er byrjað? Ég byrja. Nei, Kamil, sorry.
last one. Det er óþægilegt að kasta þetta. Það er svo dimmt. Ég veit. Hvem er þú tapar þú? Þetta var sérstaklega gott kast. Ég ætla að pröfa aftur. Þetta var betra. Beint í andri. Já, það var 2-0 þar. Það var 2-0 og töfum. Það heitir ekki. Ídor, he killed them in triple 15, triple 16. Það var leikunum bara farið. Það er alltaf bara búin. Já, ég veit. Í þriðji leikur. Já. Hver er að skrifa? Skólabókinn þar. Dából. Ó, aftur dából. Þú segir að við skilum þessu skandinavísku sem ég talaði. Það var skandinavísku. Ég bjó í Noregi eitt ár og talaði þetta skandinavísku. Það er íslenska. Íslandi hefur ekki með Skandinavíu að gera það, sko. Þetta er svona skandinavísku. Sjóðandi hérna. Já, við erum nú búin að ákveða að gefa síðust að leikinn fyrir að gera fækinn. Það? Já. Það er svo slæmt hjá okkur. Silgay walked home, left the building. It doesn't matter it doesn't matter at all. We would finish in the bottom and they would finish in the top. Even in against Vita, even if we won them. And you say that can you no get they come off? Ah, sorry? Can you no chance of coming? No. And they wanted the group anyway. So there was a theoretical chance if some of you went 3-0 and we won them 3-0, but that was very theoretically. Það eru Kolbeinn. Það eru það. Og hver byrjar ykkur? Ég. Og hver byrjar? Kamil. Reykjavík. Gangi ykkur vel. Takk.
mist hana.
Fyrsta píla ekki gammel. Já. Þú sagði að þú má hýta og græna svo fórum þú. Já, ok.
hennar þetta. Já. Ég vil þakka Bergeringu fyrir þetta moment. Það 7. Þessi. Einn og 3. Það gott. Til og 7. Ég myndi taka þetta upp. Ég er dómari. Þetta er svo jafnt. Þú ekki sáttu við það? Já, þú er heldur. Halli, íti í það. Íti í það hérna. Og hýtur það á. Og ég byrja aftur Hólmar. Og Hólmar hérna. Og myndi leggja þá koma 2 græn kassa og hýtur frá það. Það er komin að því að því. Það gef mann. Sökjandi. Triple, single. Þetta er það. 20 og 1,18. Og 17. Já.
20 og fjórar. Triple 20 og triple 16. Triple 16. Eilfjöld. Kom on. Nei. Nítján,
Seinni lögum það er Byrjum að mynda. Triple single Double bull. Affirm og ein. Já, eina. Og sen græn. Ítabóla. Já. Árnason byrjar. Twilight. Double og single. Triple og single. Single og single og triple. Triple hérna og single. Triple 17. Single og single. Single, single. Bull, það er náttúrulega einn bull, triple, 17 og ein 18. Takk. Glæsilega fyrir. Triple 16.
Triple 16 og triple 5. Rosa leikur. Eels. Líka og þegar ég búið sambúið.
rétt úti. Sorry. Double, single og triple. Triple fyrst. Það single og blank. Triple blank. Tvær í búin. Tvær 19 og Loka það inn í búl. Single búl og triple átta. Triple og single. Heitur þetta? Já, heitur. Það var ekki mjög heitur. Einsettum, já. Þetta er meira að söka. Já, eina spann, ekki. Það er bara ekki nóg. En pílar ekki. En pílar ekki.
single, double, single. Já, býtum við, það double, single og double. Tvær. Triple, 17 og single. Sexton. Ein 16, Svitja. Triple og single. Double ball. Ja, har du det? Ja, tack. Det är bara positivt.
Ég hef ekki skrifað í hálft ár núna. Þetta er svo. En ég hef verið sérstaklega þannig. Já, ég er sammála. Þú spilaði það eins og ég. Já. Ég er strákandi þetta. Ég er mig og þig og liðið. Þú setti vara með neina. Ég var ennþá ég að þú. Ég veit alltaf í áttum að það. Ég er 16, nei, 'Aðeins að heita mig. Þú stend svolítið niður þarna í. Það er lokið í hverju legg.
Ég vil þenn. Ég hafði frétt að þú ætlaði að vera með mér í 2 í Reykjavík og Ísland. Það Hólmar hætti. Já. Er það ekki bara 300 eða? Nei, næst er Hvað er næst? Þið tókum cricketinn. 500. Það er ekki búið. Það er ekki búið. Hvað? Cricket, það er 500. Er 500 ekki búið? Nei, það verður vikan fyrir Íslandmót. Íslandmót sýninga í október eða Hvað er það? Ég hef ekki farið að hugsa þetta nokkuð. Koma. Leiluðu gulv ekki hérna? Hættir henni ekki búið? í öllum leikjum. Í öllum leikjum. Það vantar ekki mikið á. Nei, ég veit það. Líka í leikjum. Það var allt. Það var líka eins og það hefur verið í einmenningi. Það er svona 1-2 bílur. Svo er búlinn hans. Er það á búlu? Já. Já. Ég veit ekki hvað er það. Við erum búin að þetta dag. Já. Svo bara mútið ykkur það. Og núna? Það er ekki nóg. Sko, 2 tómur frá búlinn. Það er ekki nóg. Hvernig er það?
Eurovision við þess. Bjössi og Hörður. Sem það er kljástuð aftur á morgun. Sem það er spila ástuðum aftur á morgun. Það er að gefa fyrirtækum okkur? Já. Já. Og að einum. Ég er ready. Þú tilbúinn? Viltu ekki hinkra þessu hálftíma, þá var ég
byrja. Halli. Halli. Bjössi. Það er geman.
Bless you. Góð. 18 sekúndur. Glæsilegur völlur. Svo áttu hindu þetta. Óöfinn. Glæsilegur. Flottur. Já,
Nú, svona. Ok. Glæsilega bílinn hann.
Absolutt. Good. Flottur. Senin tissue papir. Ja, doe maar. Já, það fyrir það svo brátt. Já. Það er glömmótt.
Kísilstyrkur. Einfaldur eða þrjóður? Einfaldur. Sjóðandi hittur þarna. Kemur. Fínt þetta. Sittu. Alltaf í byrjun. Hann tók pyrsun og pyrsun. Tók það 1918 og svo 1919 pyrsun. Við tökum leggur sem við gerum 1919. Sjöfum það í fúttir í tíma. Það var ekki skorið. Nei. Það var helvíti magna. Þetta gerir ég. Það var bara sjóðan. Þessi helvíti er líka gætir í fyrsta leiknum. Tekið 2 rauðgúl. Já. Í kvísinu það sko. Nákvæmlega. Það var sættilegir. Það var alltaf hérna. Þetta er náður sko. Það getur hótt. Það er saman það sem.
þessum leik. Þetta er að stæða um. Já. En ef maður þurfa að pásu þá alltaf að gera þetta erfiðara fyrir halvleikinn. Er ég með þér? Palli næst. Hvernig byrja? Palli.
Kemur.
Opið. Fast spil. Tjúfis strassl. Nei, Vítor.
Ha, det får. Það eina réttin á hlýðar. Já, ég meina. Getur stömmið sko? Ég veit það alveg. Já, hann ekki líka. Þetta? Já, þetta var rólega. Helviti lókið á. Já, svona. Fyrir 12 liðið. Það var ekki kallt þetta på segir. Það var kallt þetta í hús. Sýndarselis. Skinn. Já, það líklegt.
Nei. Kemur. Flottur.
ekki búin að vera undir 3 í dag, sko. Það var óheppið, þú svo lélega en marg. Vittu ekki, Halli hitt ekki? Jú. Vittu, þú ert að taka nafnið í þetta? Já, ég að taka yfir. Þetta var sjónstafn. Það voru svona nokkra bílum sem voru svona mikilvægir, svona missið það. Þessi ég líka, samt sem aðra. Þessi ég missi feitan 18 til að vinna leikinn, ég var bara að lappa það í dag. Já, það var fyrir bílum. Feitan 8. Það er það. Það var 7 tapins. Hvað er líka?